Khangasāda phone kasā chitharan, avāvali kasā chitharan, shimkhurli kasā, amei chinaongarāli kasā chitharan, khikha matheisālala, khikha makannāki sāda leisālala naomayara hina phone sāung kachida, ta borderline li zatchonlaga, kathi mangacheemala kajili, ana hāngchiphun kahai akha achiwui shokrāda khalei yarkhok katongali, khanaowa sāda, inaomayarawui mahut sāda awui tuipam chi hāngkhangaina. Nali mangacheemala kathili chitharan, kathili khikha mangacheemana, yurwui vang kashivang maleila chikhat kahaiya mirinna kaji hi, ngatartina phone sā kachida kahāng anaona. Kha yanglu, i thida ngahon, raili thikha thira, yaruiwui rot khamratli thikha thira, i kathi chiva Tangkhul Naga miyur khamathuk, nganingkakā akha ngasāra kho da, nganichon kahaiya nao hina, vāshunglāk theivālāk kahai thāda, hāngching kaji, atam atamli shimkhurbingli phone sākhaung tharan, i kathi apam chili, khamathuk akha khuirāra kho iva, iva Varivarali chikat kahaiya nao kho da, ana khangachee maleilākla, hāngching kaji tui hi, yurwui vang chikat khangaiya khanuithot kachungkha shokngasak khavai, malung kachānawui tui chi aja awui mahut sāda ina hāngshokmingaiya. Kala, wuk khananglāka phaningvākha,